Awalizi watukufu wahe Comores, Comores News, ntsosa na salamu rimnikao ninyi mlo hule na ninyi mlo pvondze. Riredjei pvanu harumwa hadisi ikao rikanayo, hadisi ikao mkama zaidi ze ntsu zapvira. Hadisi yahusu mwanamshe wahatru, ikao mwiso idja ini ta harumwa ziba na tsuparo zindjia, ini ta harumwa mashaka na tsuparo yandjia. Nupvala hina wakati nadja pvanu mi hamba ngamtowe mahadisi yao, pour la première fois na yandjia, tsidja tsidjihundru harumwa zibwata. Sha, holiho ihadisi ya mwanamshe wahatru, mkama zaidi, mka pvanu, muyenshi, rangu ndo usiku wa tolondani, rangu ndo wakati nambala udja hunu hangu, randzi ndo wakati yakahenda zahe na mbeho restaurant yende yale shahula, yadjuhe ntsu ya pvili yende zahe. Izo pia mziyenshi. Isho shaka undrihusu, ndedje pvanu leo ndje nimwambieni, hauka pvapviri ndrongoo pvoko, bon. Zipviri nayi, zipviri ndo, zipviri. Sha tsena, bo se ye ntsudjuwa nambe hindri, sha nimlizoni hadisi, en bref. Ndje nimwambieni mana kaukaza, e titre hakika, tsidjitria harumwa mashaka. Ndja regretter hadisi ya mwanamshe wahatru. Izo nashinda nafanya, hata yahundra mahalani yahenda. Bon, izo ndrongoo ikao zipviri, ndja regretter, ntsina paro regretter, sha wo mwiso ndo ukaya mimi wami, ngami harumwa zibwata. Haukaya tsika simamba ni nyontsi pia, ya ukaya mwanamshe wahatru ola ka hunu hangu yakauroha, ola kahabergewa ni mwananya mwanamshe. Wakauyenshi. Sha, e mwanamshe wahatru haparwa ni hadisi za kakomori, mashaka iho hambia ola mwananya yamnike 1000. Yo ndi hadisi ikao tsimwambiani sha nganifanyoni bref. Yamwazime 1000. Ba hakana mna ipande yadofanya hazi. Ikaudja ike sababu wamane e mwananya yamro pvondze. Mimi hanipara ila ikaya saa 1 hundra saa 2, tsihadisi na mi naye, mwananya waka umro pvondze, sababu ni mapesa waka usongeza wamane, tsimwambia uke mapesa ngadjo hudja, lawa harari mapesa ngadjo hudja, haukaya tsimwambiani ukaya hambuhe stishada shahahe, ndisho pashida sha shikomori hashirenge. Hauke mwanamshe wahatru kadjakana stishada sha hunu, shakana sha shikomori, shakana mna ipande yadofanya hazi. Ye mna ipande wo waye, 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 yeye ndiye akamwazima. Apvanu mwambieni détail za mwoni swafi. Mna ipande waye, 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 mwanamshe akande naye, ndiye akamwazima. Donc, hambuhe mna ipande uwo, hamro pvondze, hammenase, hamshangaza, ngudjo mtria harumwa jumba la hifadhi, ngudjo mtria harumwa ze réseaux. Donc, tsirenge engagement, pvoko nyontsi pia mzidjuwa. So ni mwanamshe wahatru izo, wao, ke mapesa yahe ngadjo humredjei, yadjikali na tsifanye ndrongoo. Tsirenge mwanamshe wahatru hadja hunu hangu mmono, mummono hunu hangu, kamdjaona zisura sha mummono haka haka pvanu. Hafanya busila ntsu ndraru ntsu nne, handza, olidi mmone, mmono ka tsimbalia, hwenda mbahalani, hende hale shahula. Sha ezadjiri hindri, ezadjiri, pvanu hena suku nadja pvanu, nimwambiani ka ntsina uparo ndja ndrongoo za mapesa. Hauka hena wakati walo mapesa, woka problème, woka umani. Izi ndrongoo izo mi uzitawa hata, mi ufanya taratibu hata nitawa ndrongoo za mapesa. Shi hadisi ya mwanamshe wahatru ya juzi, tsifanya erreur tsizindjia, sha ndjafanya erreur. Haukaya mwanamshe wahatru nge harumwa stabilité, sha tsifanya erreur. She mana kauzindjia, tsihadisi na mi naye mwanamshe akaumtowa, kadja kautsaha ndrongoo ngutsaho mapesa hahe. Tsamba ngadjo hudja tsirenge engagement. Wakomori mkama zaidi mmono waka wanadamu wane, au mwanamshe wahatru mdzima, yanipvesha 200 euros. Apvo ye nguono video. Ngasina mwanamshe wahatru tsena, yanipvesheya 100 euros. Ngasina na mwana mze wahatru, zuki wahatru, mdjomba wahatru, hamarisa yanipvesha 100 euros, yo 400 euros. Mapesa nairewa, harumwa 1000 euros he mwanamshe ola. Tsirenge 200 euros tsinike mwanamshe ola na nyi mazahidi mmono, yatowa poshoni mana kahenda msafara mle kadjakana hata. Tsibakisha ne 200 euros. Tsidja pvanu tsishemeza Wakomori. Pour la première fois nakaundjia hadisi, yaka ndziro, yakana umani. Yasongeze mwanamshe wahatru apvo stishihada. Yamba ngudjo pvehwa harumwa jumba la polisi Farantsa, tsikana sentiment, tsindjia ndrongoo na siparo zindjia. Tsidja pvanu tsimshemelezani nyontsi pia kana rihundre taratibu. Risaidie mwanamshe wahatru woyi, yalipve mapesa yanu. Hauka tsifanye mapvi nashinda. Hutsomrenge billet hwaka ya udja hunu, wo msafara waka mle. Hutsoshinda nimhentsi hunu ndani hangu, ngapvo izo namsaidia kamdjaziona. Pvala nyi mmono katsimbia restaurant. Sha ngapvo mbapvi nafanya, tsifanye à part yahangu. Donc, usika udja, nimshemeleze ninyi Wakomori, rihundre namna rilipve mapesa yala, no yatsimane ne mwananya watsende hule. She zadjiri hindri. Baanda tsizamba, apvo buha wanadamu, nguna wadja ze heri, harumwa ye 400 euros ila, unamnika ye 200, bakishe 200, wabuha wanadamu, amba kaya ngwadjo ushinda, bo mogo, rihundre taratibu, rilipve ye 1000 euros iyo. Donc, pvanu mwanadamu udjo amba ngwandzo afanye sheka shindi. Mwanadamu udjo udja indi yo sheka shindi. Yaani izo pia zo fanywa Mwenyezi Mungu. Sha tsi kana twamaya ndro, au katsono wandru waili watowa 400. Yapvo ntsona wandru wane plutôt watowa 400, tsidjinika confiance ka wandru tsina ila 1000 euros. Donc tsidjinika confiance. Donc, udjapvo ikao, haina mndru yapara, wane wapara. Yaani unu ushahidi, mana mimi mvite ndrongoo za mapesa. Nde mana ndo préciser mimi hadisi yanu. Wane wapara, tsiwandziha ni note. Ike 1000 euros itimu niziye. Mwanamshe mdzima hamba 200 euros, hatsuite masi wayo, wayo, wayo. Ye mdzadze hatru mdzima hamba 100 euros, haitiya. Ye mwanamme donc, yapvo iyo ndela 400 euros, radjuse 200 ranike mwanamshe hatru, pvo yaka usafiri. Sha zadjiri ngapvo wandru wapara, wanifanyia bilan, ya uka ngwadjuka ushinda wanike mapesa yala, aripveshe mwanamshe hatru. Plus tard, ikane mfumtsanu ila ya juzi. Kuluye mwanamshe hatru ntsongo nipara, no para ola ye menace. Pvala hasa harengwa ni mwanamshe, ye mwanamshe amrenga yo Mbwarukia. Besha ntsina besoin ndjipvumbo mdjini hao. Kaoneshe simu shahe, sha harengwa ni mwanamshe kwa Mbwarukia, ntsongo para hula ye menace, nipara hunu, bo mogo, djau, djau, pesa hangu, na kwa ukantsongeza. Tsimwambia ye mfumraru ke mapesa hangu ngayodje mfumtsanu. Ngamdjo parise mfumtsanu, au plus tard, nde yahowa mapesa hangu ngayodjo hudja. Ukaya, tsikana espoir ukaya, mapesa hangu ngamdjo parise mfumtsanu. Hinamna na parisi waka mdzadze hatru, mdzima, yamba udjo kohundra 100, udjo kovia 100 euros, na yaona kana nikwe promesse ya mfumtsanu. Tsungu tsimnika ye promesse yahe mwanamshe ukaya, ye 100 euros ndjo katsi tsirenge tsikaza, hata mdzadze djo dopveha, sha tsikane promesse ya yala, sha tsunga udjo pusa 100 euros, yo tsi problème dji débrouiller, sa mfumtsanu ngayodjo hudja, plus tard nde yahowa, hauka tsika tsinikwa promesse. Donc, eza dja zadjiri hindri, eza dja zadjiri, ye mapesa ndja parise mfumtsanu, ndja parisa djana, ndja parisa leo. Bon, lakamba ngwadjuka ushinda wasaidie, kwadjadjaendiwa, kwadjashinda, kwadjahundra, si wanadamu yoyo ukiri. Shisha kaone pvanu bwa Komori hindri. Mwanamshe ngono video, uyo mwanamshe hatru ze 1000 euros, ezuhi djana. Tsika udja pvanu ndje nambe ukaya, oke mwanamshe uyu nipvesho message, na unimenace, na unamba huni kazi za dele kudja nipveha pvanu. Ndja nikwe mapesa haho. Haukaya, ngamlanso défi. Ngamlanso défi harimwa video yinu wabuhe mwanadamu yambe anipveshe yamba hindru, itsonde 400 euros nairewa. Narenge 200 euros nanike mwanamshe hatru. 200 euros yabakisha ilo pvanu, na kaulinda. Pvala bo mwanamshe hatru, kangwe pvanu ngono video yinu. Hau ngodjo iona, pvale mana kamba mapesa mdjo upveshe mfumtsanu. Tsinikwa promesse, ka ngadjo udje mfumtsanu. Kadjadja, mfumtsanu. Yapvo ntsina kaushinda nunde ndrongoo nihunike. Ye mapesa haho ndjankiwa, yapvo ngodjo elewa ka ndjankiwa, urambuwe ka ndjankiwa hata 1 euro. Ndidi nipare, ba, franchement, ngamdjiretene ntsirongoze mwanamshe hatru nayi haukaya yo haki yahahe, sha mi ndjaka yapvo. Mi mndru nakamba nifanyo zema, nura rajima, sha pvahe nungu nipuliyo. Ze tabu pia ngetsongo ndredjeyi, hama mi narenga ze mali na hala nungu natsuka yapvo ntsuzidjuwa. Sha ze ndrongoo pia ngetsongo redjeyi mwangu ba mi nahamba, izo kweli tsamba. Shemana kamba ndabuka, wabuha wanadamu, wamba ngwadjuka ushinda, risaidie. Kwadjashinda rasaidia. Ya mdjuka ufanya. Tsika udja pvanu bwa Komori nambia ukaya, ngamredjezo, mi kadondja ndrongoo za mapesa. Mi uzitrawa, parce que mapesa mashaka. Pour la première fois nazifanya, hari mwanamshe hatru mwamona hunu hangu. Mwadjuweza mhundra, zidja zinli ntsingo, ngammenasewa, na uka hama tsinikwa mali za msaada, za mwanamshe ntsuzidjuwa. Donc, tsika udja pvanu ndjambe ukaya, haina mwanadamu mwendza imani, na hozwane roho hangu, ritsahe mapesa ndipveshe mwanamshe woyi, ba vraiment, ça me dérange, hadisi namna iliyo. Ili ni profite mwanamshe hatru beka ngono e video yinu, e video yinu mwifanyo exceptionnel hasibabu ndawe, heze message wanentsi zo leo. Emana kweli tsihwambia uke mapesa, ngadjo hudje mfumtsanu plus tard ndi yaho washaila tsambilwa, ni wanadamu ambao ngwadjuka ushinda wasaidie mwanamshe hatru, uriyaparise, kwadjashinda wamsaidia. Hau kwadjadjailiwa, hau bosenge djo ukaya, usoni mbapvi. Pvanu izo mwanadamu yandzao, si izo Mungu yandzao. Imwananyasi, yakahamba kande mfumtsanu, kadjahundra ze nafasi, hadjiliwa ni msafara, haroha, izo zo pia zo zo ukiri. Donc, disponibilité yahe keyitsi. Djo kiri uka ngudjo hundra nafasi ye mfumraru, ngudjo hundra nafasi ye mfumne, hahundru imprévu, kana kaushinda yatowe. Donc, ngapvo erreur yahangu ya ukaiza délai, mwanamshe hangu, tsi ukaiza délai, ola mndru kadjashinda yoyo kiri. Sha tsika udja pvanu, nihurongoze, usoni mwa Komori, ndidi ni lance défi mndru anipveshe ya 1 euro ka ye 1000 euros. Wakahuye mwanamshe ola wa mdungo pvondze na kaudja ndenge anga djima kanga djo hudja. Ndjanikiwa ni hata mndru. Nde 400 euros, napveshe wane wane wa mwando, narenga ze 200. Nanike mwanamshe hatru, yakaendo ha Rukia, Rukia kaumrenga, yakaendo ha Rukia, yakanimba hindru poshoni. E 200 tsi hantsi pvanu, wabuhe wanadamu risaidie, Usunole hamu kwadja djaini wa kwadja hundra. Donc, undetsi tranquille, s'il vous plaît. Tsudja sende wakati tsi harumwa neri, tsi urongoza nayi, tsi uruma shaka. Mi tsambe wanadamu wandru usaidie, sha mi ntsina kushinda niforce mwanadamu yahusaidie. Izo kweli ngapvo wanadamu wendji wandemande ribu, franchement, ngamprofite tsena nambi hadisi. S'il vous plaît, s'il vous plaît, kwezi. Kamndru kana kaushinda, pvanu kapvatsi mwanadamu waswa force. Hadisi ya mwanamshe watru woyi. Kapvatsi mndru waswa force. Mimi kapvatsi mndru aniforce. Tsimrenge hadjo hangu, habakisho hangu, hendza he. Kapvatsi mndru aniforce. Tsifanya heze nafasi za hangu. Kapvatsi mwanadamu udjo kauforce wa hata na mandrongo. Ika mndru udjo kaushinda saidi mwanamshe watru woyi, rilipve 1000 euros inu. Apvo habakisha, apvo hanga pve 800 euros, narifanye sha mndru yatsi, parce que ze promesse zinu zo ndziro. Inu ndiya tsongeza na ndjari mwa mashaka. Karidjambi mwananyasi yahundrwa ni imprévu. Mwananyasi yabidi yatowe mapesa ye 5000. Ikao nge pvanu ngone video. Harudi hanipvesha message en privé. Ili zike clair. Ntsina huvumbua mwanama, sha tsidjua kahundrwa ni imprévu. Shema na kaudja pvanu mwana, sikunipvesha message pvanu, sione message wanipvesha WhatsApp. Ntsina huvumbua she simu shaho lawa harara. Sha tsika udja nike, nitse ushahidi harimwa mwanamshe hatru ya ukaya, ndjankwata 1 centime. Ntsudjuwe djuka udjiri hindri. Ntsudjuwa ngwadjo buha wanadamu, wasaidie ye 800 euros yenu unikiwa, undentsi tranquille. Zaeka kedja buha, fa mashawiri, ba mi tsirenge engagement ka ngadjo hudja, sha zene ngizo mi ntsuzidjuwa. Ndjaka yapvo, sha tsika utsaha maslaha yahe mwanamshe hatru, utsende umrenge stishada shahahe, humtria harumwa jumba la mahakama, na wapvo yeye katsina mkontsi harumwa entsi inu, hau humtria harumwa ze réseaux, hasibabu zuhidjana. Lande mana kaudjiporte garant na mi tsirenge ze dhwamana. Sha yemi kungu djuka mi ndjaka yapvo. Izo kweli, tsihupara pvo tasi, tsimrenge ya biya hadja hunu hangu tsamba ukaya, tsirenge ze dhwamana. Yapvo haudjimlisa bo wa Komori. Ba pvanu ze ndrongoo rifanyao zinu, ngaritambihao, ngarilatsao énergie, ngarilemewao, ngarilatsao nvuu. Haina wakati wanu hata leo tsiparwa harumwa problème yadjiri, ya mwanamshe hundrwa ni tabu ndziro. Sha tsambiye mwanamshe uka ngudjo nisamihi mana ntsina esprit, eroho yangu ile mbele ya sha ngasina mwanamshe watru harumwa tabu ndziro, tsena ngamzambo, mashaka ya muhundra. Uko hanipara video tsono ze ndrongoo za muhundra, ndrongoo za usikitifu. Sha tsamba kaya ntsina shinda nindji harumwa débat yaho iyo, mana tsindji harumwa hadisi wako vraiment ini zingamanya, ini tamba ho malatizera. Donc ngani mparoni bo wa Komori. Katsifanya erreur, tsina uparo ifanya tsena. Mndru nakane problème hata, kapvatsi mwanadamu udjo nitria hadisi za mapesa. Jamais dans ma vie. Heni udjorelo pvondze na ripare, ngapvo hundra, ngapvo wandru wendji warimetana tante. Haina mndru udjo kangu pvondze, ngapvo wanadamu wadjo shinda wawarenge, iyo tsi problème. Haina mndru udjorelo pvondze, ngaridjo shinda rimhundre mahalani rimbe, nakane wana, nake haeshe, waongo wendji warimetana tante. Sha hadisi hama nda zinu za mapesa, no, no. Ngamtoa ushahidi wa Mwenyezi Mungu niwono. Ba pvanu si wanadamu. Tsiparwa ni mwana Mkomori. Mwana Mkomori, bo wa Komori. Ulo harumwa ntsi. Ulo harumwa mdji haeshe. Nge harumwa tabu. Ngena maesha madziro. Nguno ubu. Nge harumwa souffrance. Ngu galère. Izo mimi ngamina ze video. Ngamina ze message vocal, ntsudjuwa nitriye mwishiye makalima kaunambia, ntsudjuwa nitriye ze video, bwesa mtsongo mstehi, neze famiyi zahahe, sha ndjo katsa ze video zahe mwono, hanambia tsamba bo mwana. E mwananyasi wo tsena, donc, ngamprofite nizambe parce que wakati mimi ngamleme mwananyasi uwo, wakapvo bwa mramba ngu msaidiyo, wakamwanda mwamba ka ika hundru mndru na problème nambiye, tsambiye mwananyasi uwo, tsirenge ye pièce d'identité tsimbe tsamba uwo, tsumtsindziye biya seza he ba ngena problème hata halembele roho. Ula mwananyasi pvahe kadja shinda djaendiwa, yamsaidiya. Halafu mtsongo nipara pvanu kadushuhina djana. Donc, yeka mwanadamu katsina ze nafasi. Mndru atsinike mndru promesse mana yo ndziro, yo ndziro, omwiso mashaka, tsinikwa promesse hunu, inu ya mwananyasi we hanika promesse sha hundrwa ni imprévu. Ngapvo ndrongoo za mdjiliya, ntsudjuwa zadjiri hindri kadja shinda, yo ukirisha, au final, tsikana ula uaminifu, hau tsika zila, ngezidjoka udjiri, tsambia woyi, woyi hadja hapva tsana mashaka. Apvo tsika uredjeyi pvanu nambi ukaya, ngani mmeyoni, ha poto nalifanya, ika ntsina uparo liredjeza. Mnisaidiye, rihundre ze 800 euros zinu, aralipviye mwanamshe hatru deni, ba vraiment, ça me casse la tête. Mwanamshe ngu niparo na unitola zibwi hama apvo tsirenge tsika yapvo. Tsika urenda zema. Horenge garantie ka ngadjo hudja. Ndjaka utsaha urenge mwanamshe hatru mbe harumwa jumba la hifadhwi. Naye katsina stishihada. Ila nde mana kaurenga garantie ukaya ngadjo hudja. E mana ukahiziza deli mwanamshe hatru kaungu one video ina ngodjo iona. Na mande 5000, tsambiwa ni wandru, Uka emfumtsanu ngadjo hudja. Tsika uhambia ni usoulagé. Sha ngutsongo nipara hunu, mapesa hangu, passeport yenu ngamdjo irenga, ngamdjo mshitaki, hupara iho mwanamshe hatru yaliyo iho Rukia, wala Rukia yamrenga, hupara iho, humenacé, tsi ba wontsi binadamu, yao, kapvatsi mapesa, ula msaada, pvanu djo kila wanadamu wambe kosutu hata ngatsuko ufanya. Isa djo mi tsina uzindjia, ika kapvadja buha wanadamu wahima pvanu. Rahundra 800 euros iyo, tsina uzindjia kudjaniona, ngudjifanya zo kandza ufanye, sha mi tsikandza ndjitole ndrende zema, donc shikazi dja daraja ya ukaya kadjabuha, tsina ka utowa 800 euros mimi, izo mdru na iwaze swafi, ntsina 800 euros za utowa. Ngamdjo rale dandzi, wabuhe shawiri le suala linu, sha kalina hunasa tsena. Ngamfikiri uka eza ka muhimu mwelewa, ngamfikiri uka mrambuwa le barua nakandza nilipvehe, la uka tsidjita harumwa mashaka. Usiku wa leo, ndjadjita harumwa mashaka, ba mwanamshe hatru rimsaidia, ba rimhundria shawiri, tsidjita harumwa mashaka hukaya, ze ndrongoo pia zidja zinieleya, hapva haini. Et pourtant, ze ndrongoo zatru sontsi pia, uke mwanamshe uwo, mi kamdji, udjo nsamihi mwanamshe hatru waka hunu hangu, mi kamdji, ndjaparo mona, ndjangu ha mdji mdzima na mi naye, ntsina hata manongo ni bavu, sha ntsona ko mwanamshe hatru Mkomori. Rabidi rahime rimsaidie, tsifanye mbapvi nashinda. Sontsi pia, idjo djaendiwa, yangalie, risaidie hadisi inu, itso djaende hule, hawi djana madharau, hawi mwanamshe hatru, arengwa hatru harumwa réseau, hawi ende ashitakiwa. Mi ngamdjuwe situation idjo buhari pvanu. Imabaya ne ze menaces. Mimi rangu, no innocent. Ngunimena, leo hale besha, indisha ko nerve ndje pvanu. Anu kuseni kwa ze mali zangu huli, mana hona baka ne mfumtsanu. Tsinikwa nindo. Ndjankwa hata, walahi nidjwamba kahani besha mali, itsondo wane rea. Mdzima, mwanamshe mdzima, 200. Mwanamshe mdzima, 100. Mwanamme mdzima ulo Marseille, 100. Udjwamba hani rea 500 yapvo. Tsimlasia défi yadje pvanu yadje yambe. Zintsi ndrongoo nkuzindjia, sha tsizifanya exceptionnel. Ntsona hata commentaire, ntsudjua ngapvo commentaire, ntsudjua kapvatsi, sha ze commentaire ntsuziona hata, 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 hata. Eshele kaya, katsukana mandza ho ze commentaire. Almuradi, ngamtsaho samaha, ngamtsaho samaha hadisi inu, sha kina nuhundra tsena, ngamtsaho samaha swafi. Bona dja harumwa sujet hama nda inu kumi huitawa, sha isa ini sintsingo, ntsina uredjei dingoni. Wala inu kena kauzia zila mission zahatru za usaidia wanashe hatru, haina mwanamshe hatru, hau haina mwananyasi mdrume, udjorelo pvondze, ngarudjo hundra mahala nirimbehe, ngapvo wandru wendji walo prêts, zo nyumba zahao zabulwa wasaidie wandru, zo mtsi hésiter. Sha eke hadisi idja na bwankanga, amnyona matsa hembu mdru adjisha, izo naona leo zinsomo. Izo naona leo zinsomo, nganiparo. Nganimtsahoni samaha nimparoni, na babuhe wandru watsanu, wandru 10, mdru mdzima, wandru wararu, rihundre 800 euros inu, ripveshe mwanamshe hatru, ritsanganye ne 200 euros inu, be hadisi inu, ngedjo kirende hule, madharau, tizana shihere, no yo, sho, yo tsi hindru, ambe se bala tatsifanya nayi, kuna kane 400 euros, narenge 200 euros, namnika to poshoni yahe, ndjo katsirenge 400 euros ila tsiyandisiza. Bari djo karundi hanga si karibu. Donc, izo nde ze habari. Mi ntsona hata commentaire yapvo, shirika ngapvo commentaire zilio. Au kama wandru uzisa wa mradi, haina mdru djo kandza ricontacter, numéro yahatru ngiyo yapvo. Eka mwende harumwa page ya Comores News, ngamdjo wone numéro yahatru yapvo, numéro yahatru yandzihwa apvo. E WhatsApp yahatru iwandziha apvo. Heni, soit mdjo randzisha harumwa Messenger ya Comores News, soit nde WhatsApp yahatru, soit appel, soit nde page yahatru, soit nde Messenger ya MC Mogo, hau nde Facebook ya MC Mogo, hau nde numéro hangu djo anipare. Zenye ndrongoo izo zontsi pia, djo kashinda ricontacter, rilitse na ngamutsaho samaha, we mwanama wakaoneke promesse ya mfumtsanu. Tsina huvumbua, ukaya zindrongoo zifanywa hama stehi na adabu, unipvesha message yapvo. Ntseka ntsuhu amini, tsihu amini, zindrongoo wanambia, kaudjo kaushindi utume mapesa nuri yapveha. Sha emadji ya hundre nkomiyo, bo mwanama, uke mwanamshe ola, ufikiri uka bona bane mfumtsanu, emapesa yadja. Ndi mana kaudja ndje nte ushahidi harumwa Komori ukaya, ndjahundra mba hindru, ile mwanamshe hatru ola rentsi tranquille, yapvo ni mwanadamu kaushinda hundre taratibu mwanamshe hatru oyi, ngudjo ricontacter, kaka djashinda, mbese ye pvanu hundra wanantsi yapvo, ngamdjo mwambia ukaya ne zini lawe, ntsudjua djo djenda afanyile mwanamshe hatru, sha ntsina udjua ni, kentsi pvanu tsude yani sha kata kata hadisi pvoko mimi, tsifanya ndrende zema, yo nde barnamaji yaka muhimu yapvo, ngarudjo onana harumwa habari za saya ngamtsaho samaha, katseza mabileji, hau yeka, tsamba ndrongoo za tsubidi ngamtsaho samaha, we mwanama, wakawanike promesse mfumtsanu, ngamdjo kaya, uhundrwa ni imprévu, unipvesha message, unieleza ukaya, izo, si wanadamu, izo mwanadamu za sizo Mungu yandzao, uhundrwa ni imprévu, izo pia zo udjiri. Sha hudja pvanu tsuka ntsu amini, hakudja djuka ushindi hufanya, hudja pvanu ndo uta ushahidi, Usoni mwe mwanamshe hatru ya ukaya, Allah, Allah, mapesa yaho ibidi yadje mfumotsanu, kadjadja, nde mana yatsuhu waswili. Rintre ushahidi kamba wadjoshinda wabuhe wanadamu, ori yatsahe, rimbesheye, ili hadisi inu ihise sinu, hadisi inu idjokiri, ula mwanamshe hatru akari mwatambo ka yeye, yeye hwaliyo randzi ka ngutsongo fikiri, ngutsongo nipara, bo mwe ngarifanya wana baka ye, tsina ndrongo zofanya. Tsina ndrongo zofanya, apvo ntsudjuwa omwiso namdjuwa kwamba kana mdjidémerde, je sais pas, sha Mwenyezi Mungu nadjaanliye rimre shawiri mana tsi nyangu. Almuradi, ngaredjezao karina uziya zila barnamaji zahatru, za wandru walo pvondze, haina udjore lo pvondze, mndru atsiriye, haina ulo harumwa ntsi yo pvondze, mndru atsiriye, ni profite na ula mwananyasi, ulo harumwa ntsi, ulo harumwa taabu na mashaka, ka kweli hunipara, hunambia, mi tsambilwa ni mndru kaya ushinda husaidiye, unipvesheya istishhada shahaho, tsipvesheye mndru ya husaidiye, uhadisi nda ukunipveshe mi sa tsipveshe mndru, ukandja kandza ndje deba, e mndru amba ushinda husaidiye, sha bo se kadjadjaanliwa hau kadjashinda, apvo ntsina mba amri, sha eka mahadisi ya heli inu, inu nde ya mwiso, inu tsitamsitira ruju, mndru atsiparo nipara ha ndrongo za husu msaada wa mapesa, mndru atsiparo nipara harumwa ndrongo za husu mapesa, ba iyo ntsina uparo zindjiya, ba inge mndru apulwa she hitswa shilatsiwa, ba inge mndru amba ka 10 euros, mndru atsinitiye zo. Mndru nanambia no ndjo msaidia, mndru yatawa, meli yatawa, mnashioni, mndru enda hozingamaniha, mndru arelo pvondze, ngamdjo zindjiya, sha bwa nkanga, mndru nansamihi, ba leo nazindjiya, zini zingamana. Haomba Mwenyezi Mungu amba djo buha wanadamu yapvo, rishinde rihundre ye 800 euros yabakisha, ripveshe mwanamshe hatru woyi mana tsifanya bêtise pvoko. Ntsu regretter, hukaya mwanamshe hatru wangu shifa, kadjalalo pvondze ngu mndru amrenge, sha ngamredjezo, eza baki zinibaki ya hukaya zinilingwe mimi, ngiyo mithali hama mimi nakaya pvo, narenga le bwa nkanga, et pourtant mi mndru nakandza nirende zema. Hautimizi, ntsuona ze commentaire, ntsudjuwa ngapvandziwa commentaire, ntsudjuwa ka ntsuandziwa, sha ntsuona commentaire, sha haina mndru djo kandza ripare, harumwa li suala linu, ngudjo ripara, harumwa numéro yahatru ilo harumwa page, WhatsApp yahatru ilo yapvo, ngudjo ka mndru ne numéro yahangu mimi wami MC Mwagu ngudjo nipare, hau yarandzishi harumwa konti ya Comores News, hau ya MC Mwagu zontsi pia, namna ya uricommuniquer, na uredjeza, ngamtsaho samaha. Ngamtsaho samaha pvo nadja pvanu suala hama nda linu, haukaya linu tsirenge miadu ka ngamzitrao, leo zini ya ntsingo. Tsidjo subuti, inge tsine mastehi, tsidjo te message, apvo mndru tso yanipara, inge tsine mastehi, tsidjo te message ya mwiso pvanu, mwanamshe hatru, yanihe ntsi za mwishiye. E menace akaunifanyia. E menace mwanamshe akaunifanyia, hama apvo tsirenge mali zahe tsili. Yo nde shaka unerve, nye nifanye direct inu. Mnsika, mi ngamfo hindri, mimi ngamfo hindri, mimi Mwagu ngamfo hindri. Mndru tso yanipara pvanu, ngunandze kwa mndru washinda hundre shifa. Ba, urenda zema, après, tsina problème, yende heli. Mndru anipara pvanu, ndjuwe, mana anipara. Anandzishia, sha ntsongo mpara direct, ndjuwe. Bon, bo se mna tsikotsaha yadjuwe mba habari. Wamfikiri uka bo se yapvo ngaridjo ziye video. Oridini rimwambieni ukaya Mwenyezi Mungu ntsidje pvanu heli suala linu, yeka pvwabuha solution pvwabuha, kapvwadjabuha, ngamdjo djitwaa harumwa mahadisi yanu. Ntsina mwambiani ndrabo, ntsudjuwa djuka udjiri sha ntsina sha nifanye ndrongo zangu tsifanya. Saidie mwanamshe wangu mapvira shinda, hadja hunu hangu, hahundru mahala nihende sha hadisi ya 80,000, ntsina ushinda nzindjiye. Ntsina ushinda nzindjiye. Ntsudjuwa ka Mwenyezi Mungu atsudjandia maudu, tsudjuwa tsiparisa mkoba mapesa pvanu. Sha ntsina urenga garantie ya heli lilo. Donc, we mwanamshe hatru amfikiri ukaya yadjo ushinda msaidie. Donc, ampe video, mndru akanipara pvanu, sha tsimpara kasudjusa. Yapvo, rajuna mahabari za saya usoni hwe, inshallah. Namnisamihi ya uko siku wa leo, tsiheza mba vileji. Sha ndjaliheza haupvendza, sha nde ze ndrongo wizo, wizo, ze menace, ne ze message, hama pvala mndru yanikamba hindru. Nibule ntsemba apvi. Mndru namba ngamrendo zema, leo udja zinsisi, zinli ntsingo. Aibo, namba ngurendo zema, umiso tsa unu, mndru adja leo ntsongo pveshwa menace. Ngaridjo uvuka, inshallah, usoni yo ka Mungu apvendze. Sandza ndjuwe aya mndru apara pvanu randzi, mwishiye shile kwa mndru djuko shinda reda ndzi pvahe. Bon, katsudjusa. Katsudjusa yapvo ngamdjo couper. Ngamdjo kuperombe Mwenyezi Mungu, inshallah, rishinde rihundre shawiri bora hali suala linu, mana ngamtambiho swafi harimwa hadisi inu. Tambiho, parce que zinu tsi ndrongoo nkozindjiya hata wala muzitawa. Sha, wakati kangu harimwa dhwamana, mndru aswime ni djuhu, dja ngaridjo aswime za hadja, yo ndi heli. Marahaba mendji watukufu, ngaridjo onana harimwa habari za saya usoni ho, insha Allah.